tere, täna ma teeme siis sellist videot nimega Legend Ninjas. Ja siin on Robin ja ma ei tea, kas Sander tuleb, aga muidu on see liiga ägem mäng. Ja muidu oota. See on liiga uus mäng, et... Ma ei tea, kas keegi on seda mänginud. Aga minu jaoks on see äge. Mina oled seda mänginud. Sander, miks sa karjusid vahele? Mina olen mänginud igat mängu maailmas. Näiteks, mina olen mänginud. Sander, sa tead, et mul video käib va? Tead. Aga see videosse sisse. Nii et... Sander! Ma pean selle ära võtma sealt videos. Lõikama maha. See on liiga äge. Ma teeks seda, kuna see on nii, see on äge. Ma ei saa aru, miks ta nende tüüpidega siin mängis. Tule korra pealt. Miks sa seda skinni vajad? Vabandust, nii jäi. Ilmad on küll minust paremad. Vaat, see on ikka lõõp. Kui te teate, siis ma olen Estonia maalt. Wow. Sander mängib parti ja ta sai surma. Mitte need venna. See on huvitav. Kui sa ei taha, siis sa ei taha. Sa ütled iga kord nii. Ja 3 tundi.
sitten Mössille he laittaa kiinni vaattamaan sitä filmiä. Piti mä menkun kouppua tekemään. No sä se pitää ottaa. Okei, mä menkin. Mitä käyttää? Okei, nyt tässä on minä. Sitten mä voin mekin. Miksi? Okei. Yksi korma. Oleks teinut teisen killin? Kui takanti oleks venta tullut? Ja se knockdown oleks kiiresti läinut maha? Mä odotan vain chilli peale. Va? Mä menin ikään chilli peale. Ta oli olnud chillin on siis, kui tal on valge ees. See on. See on tulelöök. Ei see inimene, ta on hea sinu. Aa jah, mul on tulemas. Ma panen talle kõik võimed. Ta on level 20 ja sinu oled ole 17. Saad aru, kui kaugel on. Nüüd tastakse maha korbia. Ta tegi jooki. Ma suren. Keegi aita. Ma suren teda jo. Jes, ma sain kivi. Ma sain kivi. Saite aru, ma sain kivi löögi. Kui ta ikka ei sure ära. Eks see telefoni lihtsalt kinni läks? Ta ei läks kinni. Näiteks. Ma vaatan, ma ei lähe kinni. Nii siis. Lihtsalt vaatasin. Ma olen surnud kurbia. Kus sa istud? Oh, sa läks vist isse. Kus sul on neli tähte? Ah, mul on 4-0. Sa appid mind. Sul on ka või? Jaa. Kus on iPhone'i parool, kui sa käes? Ma kootan. Kas sa arvisin, et sa unustasid, et see video käib? Jaa, ei unusta neid. Muidugi sa ei unusta, sa on hea vett. Jaa. Eil oli meil nii napikalt õnnepäev. Robinil oleks, kui ta oleks seda saanud. Jaa, ja täna ka, täna ka. Jaa. Aga, miks ma seda ei tahtnud? Oli põhjused. Sander. No jah, sest ta ei saanud nii palju inimesi ära ühe korraga meelitada, on ja Sander? Jaa, keda me ei saanud veel? No see, mäletad, seal oli Ron, Joosep, Kaspar, mäletad ju? Ah jah. Kus ma ainult kaks tärni sain? Kui ma tegin kõikidele ära. Aga kui üks vend saab surma, saab kaks tärni. Aga kui üks? Vend saab surma. Ei, kaks. Siis on üks tärn. Ja kui kolm venda saab surma, siis sulle kaks inimest veel alas, ikkagi kaks tärni. Jääb üks. Aga siis kui jääb üks inimene alla, siis on ikka üks tärn. Ja. Ta on level 20, vaata. 3, 2, 1! Kas need on kõige paremad vennad sul? Ma ei tea, sina ise oled need pannud. Seda ei või panna. Või. Selle asemele. Või, kui sa tahad. Ma kahjumus kaotan nüüd võibolla, kui ma ei usu endasse. Kui ma võibolla. Ma olen meid kitti vaja. Minus leiaks. Ja mul oli eile nii hea päev. Nii kuidas? Või ammu. Kui sa said veel? Jaa, ma sain nii hea päev, kui ma sain nii suu. Appi! Sa sured. Kaitste kilp! No ei ole seda ju. Eri kaheg oli ju. Mis asi? Kaitse kilp. Mis kaitse? Kiilde kilp. Tää on kiinni. Seda peab leidma. Ma ei saanud midagi teiske. Nii palju.
palju sa proua Marta mängib Fortnite. Kõik mängivad sul sõprad sporti. Teeme nende kahe. Nad ei ole siit mängus. Kolme sinise konsta. Kas see kestab siis veel edasi? Kui ma korrale mingisse teise mängu. Vaatan, ma vaatan. Ja kestab veel.